Was jetzt? Garten pflegen. Erst einmal. Mikey is aa wach. Er darf Reste essen. Oida, jetzt hat en sei Licht schun. Guck dir das an. Oh na, schau hin. Scheiße. Na, das darf doch net wahr sei, oder? Moment, den könne mer überreden. Scheiße, schau dir das an. Jetzt hat's en Keil zerlegt, scheiße. Er trauert. Moment, könne mer das net mache? Er hat en, was? Er hat en net mitgenommen, schun? Er wollt en Keil mitnehmen, schun? Jetzt hätt ich gemeint, er is tot. Was macht er jetzt? Jetzt macht er das Klo sauber. Spinnt der, schun? Guck dir das an. Der Totengrubber. Der macht's, der is so nett und lasst en Keil da und macht noch das Klo sauber. Das is aber net der Bandelkram, oder? Schau hin. Der kommt vorbei und macht das Klo sauber. Geil. Wenn er grad dabei is, kann er en Garten aa noch mache. Was macht der Keil eigentlich? Unmächtig. Jetzt steht er wieder. Jetzt fotografiert er Mikey noch, hast du das gesehen? Der is aber nett, oder, der Tod? Wo is er jetzt? Jetzt is er fort. Oida. Da hab ich en richtigen Schrecken gekriegt. Auf einmal is der Keil da gelegen. Scheiße. Er is unsterblich, schun. Okay, kann er gleich weitermache. Wahrscheinlich haut's en gleich nochmal uff. Scheiße, muss ich wieder von vorne anfangen. Ängstlich. Weil er en Sensenmann gesehen hat. Ja, das kann ich ihm net verübeln. Ein anderes Mal nimmt er mit. Wahrscheinlich, weil der Keil zu bayerisch is. Deswegen hat er den mitgenommen. Oh, Glück gehabt. Okay, draußen muss der Garten gepflegt werden. Carla, geh außi. Da hinten verwelken uns die Paprikapflanzen. Sie mag net, gell? Sie mag nimmer. Hinterher darfst Spaß haben. Da darfst dann Fernseh schauen. Können mer da umschalten auf den Kochkanal? Oder haben mer den bei dem Fernsehen net? Ich weiß gar net. Moment. Sie muss jetzt hinten gießen. Das noch, genau. Der kann noch ernten. Hat da was. Gut, Auto hupt. Fahrgemeinschaft für Mikey. Der Karl is immer noch angespannt. Oida, um ein Haar hätt mer en Karl verloren. Scheiße. Des war doch was gewesen. Hätt ma den begraben müssen. Moment, ernten. Sie hat kaa Lust mehr, gell? Ich kann's ihr echt nicht verübeln. Es is eigentlich der Job von Karl. Aber der is immer tagsüber wach. Und sie darf jetzt a bissel Spaß haben. Weil sonst, glaub ich, hat sie überhaupt keinen Bock mehr. Ich möcht den Friedhof besuchen, ja, den hätt er bald besuchen können. Weil der Karl dort liegt. Haben wir Glück gehabt. Reiß dich bloß zusammen. Den kann man nicht allein lassen, weil er sich immer selber umbringt. Aber er ist Vampir. Den kann nix aufhalten. Der sollt aber später weitermachen. Was kann der denn machen jetzt? Schnell mal was essen, oder? Und der kann ja mal sei Alte anrufen, oder? Pass auf. Und zwar nach Hause einladen. Beim Telefonieren kann er zumindest nix anstellen. Schön, die Katz is tot, oder? Na, liegt bloß. Na, die rührt sich noch. Sie zuckt noch. Wobei, das war nicht ganz so schlimm wie beim Karl. Na, bitte nicht schreien. Okay, telefonieren. Und zwar die Quiane. Oder wie die heißt. Wenn möglich nicht draußen in der Sonne. Kriegt er Sonnenbrand. Bin gerade auf Arbeit. Wann arbeitet die mal nicht? Ja, pass auf, wir schicken jetzt den ins Bett. Das ist eine gute Idee. Wir schicken den ins Bett. Sie müssen duschen. Und sie kann eigentlich dann mal wieder schreiben, oder? Wenn wir grad dabei sind. Weiterschreiben. Fünf Romane schreiben. Ich glaub, wir haben bisher drei Stück geschrieben. Drei Stück. Wie viel Kohle hat sie bisher verdient? Und sie wird bald wieder befördert. Das ist gut. Hab ich einen Hund gehört, oder? War der Hund? Schon, oder? Irgendwo? Im Restaurant essen. Ach so, da müssen wir noch andere Leut befragen, gell? Wie haben wir denn befragt? Ich weiß gar nicht mehr. Wo sehen wir das? Das können wir irgendwo sehen. Ich glaub, wir haben erst einen. Also erst einen beworben. Und wir müssen wieder nach China zurück, gell? Wir müssen bei Gelegenheit wieder einen Urlaub planen. Kohle hätten wir. Aber ich glaub, wir warten erstmal nur auf die Beförderung von der Carla. Das ist nicht mehr weit. Er kann, pass auf, was macht er? Abhängen. Dann mal abhängen. Okay, un sie hat weitere Kapitel gschrieben. Des heißt, sie is nimmer weit weg von der Beförderung. 42 Simoleons muss sie noch verdienen. Ich glaab, bis dohin hat des Bier fertig, oder? Des is die Hälfte aus, oder? Schaut aus wie die Hälfte. Okay, wenn der Karl aufsteht, muss er erst einmal brunzen. Un dann muss er gießen. Er muss den Garten gießen. Der muss sich um seinen Garten kümmern. Der faule Hund. Der wird ständig befördert, ohne dass er was tut dafür. Oh, schau, was sie hat. Sie hat Melonen, des heißt, Knoblauch haben wir auch, gell? Könnt ma bei Gelegenheit da herpflanzen. Melonen. Eine da hin, eine da hin. Dann haben wir da Kopfsalat, haben wir nicht. Aber Weintrauben. Tomaten hätten wir auch noch. Dann wird des wieder alles voll. Wie schaut da hinten aus? Paprika haben wir nicht. Oder? Haben wir nicht. Pass auf, ich schick's einmal schnell raus. Dass das macht. Damit der Karl nachher gleich gießen kann. Und dann kann er weiterschreiben. Und die Rechnung hat noch keiner zahlt, schau. Liegt immer noch rum. Das macht der Mikey dann, wenn er heimkommt. Ich glaub, das wollt ma vorher machen, wie der Karl da gelegen ist. Wie er sich da fast umgebracht hat. Wahrscheinlich war's ein Selbstmordversuch. Dann muss er bald wieder kommen, gell? Um 21 Uhr. Das ist gleich. Und der ist ja noch relativ fit. Der kann doch mal, pass auf. Nicht umziehen. Er kann Party. Um die Zeit machen wir keine Party mehr. Kommt die Polizei. Einen Simon rufen. Ausländische Besucher einladen. Das kann ma mal machen. Probieren wir mal. Da haben wir doch ein paar kennengelernt in China. Vielleicht kommen die da noch vorbei. Okay, sie hat eingepflanzt und den Rest tun wir verticken. Limonen, weg damit. Tomaten raus. Der Mikey hat 150 verdient. Mikey ist befördert worden. Er ist nun Kindertrainer. Okay, er trainiert Kinder. Müsste der Karl auch befördert werden. Wobei, es dauert noch ein bissel. Das dauert noch. Und er arbeitet immer noch von 15 bis 21 Uhr. Kriegt jetzt allerdings 33 Simoleons in der Stunde. Fähigkeiten muss er. Oh, muss ma ausbauen, schön. Jetzt brauchen wir eins mehr. Einladen. Ja. Wobei, er kann dann trainieren. Wo, der kennt kane? Warum kennt er kane?